Komunidade sira entrega rai ektare 5 ba governu atu instala painel solár. Iha fin de semana ne'e komunidade sira iha Ataúro entrega rai ektare 5 ba governu hodi utiliza ba instalasaun painel solár atu bele fornese eletrisidade ba komunidade sira. Ministru Obras Públikas hateten, governu esforsu nune'e iha tinan oin hahú loke konkursu ba projetu painel solár nune'e bele iha fornesimentu eletrisidade ne'ebé di'ak no sustentável ba komunidade iha Ataúro. Ita bele agradese tanba iha ona desizaun, komunidade bele entrega ona, rai-na'in bele entrega ona rai hamutuk ektare 5. Tuir loos ita halo, ita presiza ektare 3 para halo 2 megawatts, mas tanba sira fó ona lima, ita bele hasa'e to'o ba 3 ou 4 megawatts. Tanba ita haree katak ho movimentu turístiku, transporte sira-ne'e, bele demanda ne'e bele sa'e lalais tebes. Entaun di'ak liu ita prevee kedan. Estudu hosi governu Austrália mak halo. Ha'u espera katak janeiru ka fevereiru ne'e ita bele hahú ona prosesu tender ba implementasaun solar PV. Se ida-ne'e ita bele halo ona iha tinan oin, entaun ita garantia ona ba ahi bele lakan 24 horas. Daudaun ne'e iha Ataúro eletrisidade funsiona de'it durante oras 18 kada loron, hahú husi tuku 6 dadeer to'o tuku 12 kalan. Ho projetu ida-ne'e, governu garante katak povu Ataúro bele iha asesu ba eletrisidade durante oras 24 nia laran. Ekipa kobertura, GMN.